Кӑҫалхи 2 уйӑхра промышленноҫ производстви 6% ытла ӳснӗ. Предприятисем 25 миллиард тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 7% ытларах. Промышленноҫ аталанӑвне тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри 12 предприяти импорта улӑштарас енӗпе ӗҫлет. Халӗ 30 миллиард тенкӗлӗх 34 проект пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри «Хӗвел» заводра. Кунта производствӑна ҫӗнетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне химпром никӗсӗ ҫинче кальци гипохлоричӗ кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Халиччен ӑна ют ҫӗршывсенчен кӳрсе килнӗ. Малашне вара 60 процентне Шупашкарта кӑларма пуҫлӗҫ. Ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫлансан республикӑра 2000 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Бюджета ӳстермелли майсем татах: муниципалитетсем ҫӗр тата пурлӑх налукне тата тара панӑшӑн укҫа пуҫтарса ҫитереймеҫҫӗ. Республикӑри икӗ предприяти ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлемест. Пӗрремӗш типографи панкрута тухнӑ. Пурлӑха сутнӑ хыҫҫӑн шалу тӳлесе татӗҫ. Шупашкарти водоканал та ӗҫлекенсем умӗнче парӑма кӗрсе кайнӑ. Ку тасатакан хатӗрсем тунипе ҫыхӑннӑ пулнӑ. Халӗ ӗҫ укҫи тӳлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Чӑвашавтотранс тӗлӗшпе лару-тӑрӑва тепӗр хут тишкерчӗҫ. Кивҫенсем предприяти ертӳҫисем явапсӑр пулнипе пуҫтарӑнса кайнӑ. 430 автобусран ҫурри ҫеҫ рейса тухать паян. Чи тупӑшлисене вара уйрӑм ҫынсен аллине панӑ. Ӗҫ ҫуккине пӑхмасӑр никама та административлӑ отпуска яман. Халӗ кунта ҫӗнӗ ертӳҫӗ тупас тӗллевпе конкурс ирттереҫҫӗ. Ун ытлашши пурлӑха сутса ҫӗртме уйӑхӗччен шалу кивҫенне тӳлесе татмалла, предприятине тухӑҫлӑ ӗҫлеттермелле. Штата чакарма тивсен патшалӑх вӗсене хушма пӗлӳ парса ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тупса пама хатӗр. Паян вакансисем ҫителӗклӗ. Кӑҫал республикӑра 630 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр тумалла. Ытларах пайӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсенче. Халӗ 149 ҫурт тума пуҫланӑ. 9500 ҫын пая кӗрсе хваттер тӑвать. Сакӑр ҫурт йывӑррӑн ҫӗкленет. Вӗсене СУОР, Алса тата Победа компанисем хӑпартаҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче уйрӑмах Шупашкарта ҫурт-йӗр тӑвасси чакнӑ. Ҫакна хваттерсем япӑх сутӑннипе сӑлтавлаҫҫӗ. Апла пулин те кӑҫалхи кӑтартусем пӗлтӗрхи шайрах пуласса шанаҫҫӗ.